Наурыздың 18 күні біздің елге Ұлыбритания сыртқы істер министрі Джеймс Клеверли келеді. Ол мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаев пен премьер-министр Әлихан Смайыловтың қабылдауында болады. Бұл туралы сыртқы істер министрлігінің ресми өкілі Айбек Смадияров хабарлады. Сапар аясында бірқатар келіссөз жүргізіледі. Сондай-ақ елордада Ұлыбритания патшайымы Елизавета II-нің атындағы саябақ ашылады. 2023 жылғы 17-18 наурызда Ұлыбритания және Солтүстік Ирландия құрама корольдігінің сыртқы істер, достастық және даму министрі Джеймс Клеверлидің Қазақстанға сапары өтеді. Қазақстан сыртқы саяси ведомствосының басшылығымен келіссөздері ұйымдастырылады. Сапар аясында Астанада саябақтардың бірінде 2-ші Елизавета атындағы сквердің ашылуы көзделуде.